Matthew chapter 27. Matthew chapter 27. Judas hangs himself. Few verses, verse 1 to 10. Matthew chapter 27. Few verses, verse 1 to 10. Judas hangs himself. Early in the morning, all the chief priests and the elders of the people made their plans how to have Jesus executed. So they bound him, led him away, and handed him over to Pilate the governor. When Judas, who had betrayed him, saw that Jesus was condemned, he was seized with remorse and returned the 30 pieces of silver to the chief priests and the elders. I have sinned, he said, for I have betrayed innocent blood. What is that to us? They replied. That's your responsibility. So Judas threw the money into the temple and left. Then he went away and hanged himself. The chief priests picked up the coins and said, it is against the law to put this into the treasury since it is blood money. So they decided to use the money to buy the potter's field as a burial place for foreigners. That is why it has been called the field of blood to this day. Then what was spoken by Jeremiah the prophet was fulfilled. They took the 30 pieces of silver, the price set on him by the people of Israel, and they used them to buy the potter's field as the Lord commanded me. Amen. So today we have got Judas as our example, the man who used to be one of the disciples of Jesus. And not only that, but he was also the steward for the treasury. And he walked with Jesus for 3 years in ministry. But there came a time when enemies of Jesus wanted to destroy him. And they looked for one who is linked to Jesus, and they chose Judas. I think they knew him, that he was very weak in terms of money. So they asked him if they can access Jesus through the offering of 300 pieces of silver. And then Judas accepted that. He accepted the deal. You know, there are times when we accept deals, and in that moment, the devil never helps us on how we shall manage the shame, on how we shall manage the cautious and the guilty that will come after as a consequence to the deal we agree with others. You know, sisi futa tikamazichita zinthu ndipo Satana salonjeza kudzatithandiza mmene zidzativutire ngati zotsatira za zimene tikuchitazo. So padali ubale wabwino kwambiri between Judas and the chief priests. Ubale udayamba chifukwa chongofuna kuti apereke Yesu basi. You know, there are times when we have got relationships zimene sikuti ndizokhazikika, they're just temporary. Just because you are in agreement on one thing and then you become friends. Chikatha chimenecho ubale umatha. So Judas was a good friend to chief priests because he was the material, the utensil, the person they could use in order to destroy Jesus. And then the deal completed. Mpaka na Yesu adaperekedwa adi ndi Judas adatenga ndalamazo. Ya koma ataona Judas zimene zimamchitikira Yesu,
because of his decision, anaimba kumva chisoni. Anaimba kumva chisoni, I think he was following up. Kuti kumchitira Yesu njani. Ndiya mamva, mena mamenyera, what was happening to Jesus when people were scourging him, when soldiers were scourging Jesus up to the cross. He was able to follow what was happening to Jesus. And then anayamba kumva kupweteka, anayamba kumva kuopsedwa. And then he had no peace. But he wanted to solve that problem. So the mistake he did is to go to the chief priests, thinking that if I go to them and confess that I have sinned, as we have led, thinking that if I go to the chief priests and return the money, thinking that if I go to the chief priests and confess that I have betrayed innocent blood, Judas ankaganiza kuti that would be the solution to the problem of sin. Unfortunately, any worldly dismissive system cannot solve a problem of sin. And the time many Judas amachita zimenezi, Yesu nkudali pamtanda. And this is Judas who has been with Jesus for 3 years. He has seen Jesus inviting people to himself for deliverance. He has seen Jesus healing the sick. He has seen Jesus forgiving sins of those who were struggling with sin. I think Judas was much privileged because he could have been reminded that no worldly dismissive system can solve a problem of sin but Jesus. Ndipo nthawi imene Yudasi amapita kwa akulu ansembe, ndi nthawi yakuti Yesu ali pamtanda. The best you could have done is to go to the cross and say, Jesus, I betrayed you. Amen. Simple. This is the gospel. And this is a very simple gospel, not even complicated. That's the only thing you would have done. Just to go to the cross and say, Jesus, I betrayed you. I betrayed innocent blood. Here I am. What do you do with such type of people? You know, the time Judas is struggling, trying to link up with all the systems to dismiss his guilty. This is the same time imene muntu wina pamtanda aunena kuti ambuye Yesu mundikumbukire polo mufumu wanu. Amen. So you can see how Judas missed the Savior. Today we are here and we have got a very simple message. The message that points to Christ. Gome muli kuliona kutsogololi anga kale ena mulibe mtima owawa mukapanda kudya mgonero, you think it's normal. Ndipo ena inu chakampaka na chirukuta, you don't come and partake in this communion. It's just very unfortunate. Ndimani malepera kundikozo kuyankhulani banji kuti mumvetsetse how significant the communion is. It is a reminder of a Savior. Amen. A reminder of a Savior. A reminder of a solution to the problem of sin. So here comes Judas. He has been with Jesus. He witnessed Jesus forgiving people's sins. He has seen Jesus delivering people from their yokes. He has seen Jesus healing the sick, delivering people from demons for 3 years. But here he makes a decision to go to the chief priests in order to deal with the guilt of sin. And then he went and said, here is your money. I confess I have sinned. I have betrayed innocent blood. You know, how can you go to the devil and confess your innocence? You know, the chief priest said, this is none of our business. We don't have any system to deal with sin.
It is Jesus. It is only Jesus who is the system. Not that he has got the system. It is Jesus who is the system to deal with sin. Not within theological college. No. Not even Chancellor College. Not even Polytechnic. Nothing. Not even this church. Not even your uniform and my uniform. But Jesus. He is the system that deals with the sin. Nothing else. Taona ifantu. Atapita kusukulu ya ubusa mkubwera kwa jimotsi. Chigololo osaleka. Kunyenga osaleka. Kutamba osaleka. Kwa makola alajikalira bakwasi. Taona wantu atautenga udindo mu mpingo. Nikuika bachi hapa ndeti maika awiri lina la chipirizano cha bambo bachi lina la ugulo mpingo. Kwa mopanda chimene jidasinta. Chifukwa uniform yatu hii ikujepera kaba. Singa kwanitse kuchita deal ndi vuto la ujemo. You know what God did is to send his son, the Savior. You know, in Genesis chapter 4, you have Cain who killed his only brother Abel. Just because sembe akesida yalandilidwe, sembe abere dalandilidwe. And that magnitude of sinfulness ya Cain idampanga mulungu kuti sin requires a solution. And then desperately God offered his only begotten son, the only son he had. He offered that one for us because it's only the system to solve the problem of sin. Nothing else. Nothing else. And then Judas is going to the chief priests so that he can take away the guilt of sin. And this is a strange system. He has been with Jesus. And that's my question. Why Judas? Why doing this, Judas? And this time when you are struggling, trying to convert all the systems so that you can dismiss it, thinking that if I give back the money, then that will be enough. And the same time he was doing this. Chigawenga pamtanda chiutambuye. Mundikumbukire polo mufumu wanu. Ife tidachimwa. Koma inu simudachimwa. Ife tiyenera kufa. Koma inu simuyenera kufa. Mundikumbukire polo mufumu wanu. Yesu akuti lelo lomwe lino. Lelo lomwe lino. Because I'm a system to forgive. I'm a system to deal with sin. Today, not tomorrow. You have a place in my heaven. Because I'm a system, I'm here for that. That's the reason why I'm here. Judas, the disciple of Jesus, the treasurer of the ministry, missed the Savior. He went to the chief priests. Oh, here is your money. I have betrayed innocent blood. Now you think it's in the Yanya. But the human is it. Matakaraika Sara. The Mungue Kamena Kozora, Rola Mazora. I wanted in your Simunga Pirosulu, Ugabezama Ponziro, or Rolera Mazamena Raika. Only Jesus. Only Jesus. He must be him. Only him for your children. Only him for your family. Only him for your services in this church. Only Jesus. And here he is. Amene simuna bwere ku chikonzero dzulo. Ine lelolo mosa pangana ndakula mpingo ndikulolani kudya mgonero. Sina pangane nawo. Because policy says no chikonzero, no mgonero. And the compromising that system, it's a chiti tsantwena kumakanisa ngati tizichita mgonero osatenga osachita chikonzero. Ine lero mafuna ndinene kuti tayesani kumbwerera pafupi mbu Yesu lero. Mumbwerere ndizoyipa zanu zomwe. Ndiye mumuuze kuti ndili pano.
He chose not to be smart so that we can be smart. Anani masiku ena amene Yesu amadzikira riski. Amakhudza anthu akhate, touching the lepers, touching the blind. That was a risk. Because muchikhalidwe chawo, in their tradition, a rabbi must not touch the sick, the lame, the leprosy, whoever. Chifukwa masanduka odetsedwa munthu akachita zimenezi for about 32 days or so. Ndipo Yesu atafika povomereza kuti chilichonse mundichite kukachisi mundichotse for a while, koma odwala achire ndi amakhudza akhungu nkumachiritsidwa. All those risks for us. He wanted to make us smart. So he chose not to be smart for our cause. So this was the chance for Judas. Judas adabwera papa ngati phunziro lathu. Anthu amati Judas adakonzedweratu kuti amene ibasa adzapereke Yesu, adakonzedweratu kuti akakhale ku Gehenna. Oh, well, that's theology. Yes, fine. But you should not forget, there was a day when Yesu adakumana ndi Judas with other disciples, and he confronted Judas and said, "Mmodzi wa inu adzandipereka. Who is this one?" Ndipo Judas adamwana oli mmodzi nkujera limodzi ndi Yesu pomwepo nunena nawo kodi ndine Ambuye. Yesu nkunena, yes, it is you. That confrontation was a reason for God. He comes to confront us so that we cannot continue hiding, so that we cannot continue practicing hypocrisy, so that we can take off the mask and say, here I am. Mwandipeza, ndinedi ndimakuperekani, ndalama zili mthumbamo. What happened? Judas adatuluka nyumbamo kupitiriza kukampereka Yesu. And here you see, this is what Judas is doing. And finally, atalandira cold shoulder from the chief priests, saying, this is none of our business, because we are not a system to deal with issues of sin. So if you are telling us, I have sinned, here is your money, I have betrayed innocent blood, this is none of our business. There is nothing that we can do. We are not the function to this. In other words, the chief priests are saying, Judas, go to the right system. In other words, chief priests are saying, Judas, go to the right system, and Jesus is the right system to deal with the problem of sin. Ndipo nthawi imeneyo Yesu ali pamtanda akukhululukira wanthu machimo, Judas ali busy trying to create new systems. Finally, he still wants to live in peace. So this is what he's doing finally. He hangs himself. And amene amadzinjata musamaganiza kuti ngopusa sachi ngati meti mayankhulira. Ngoti foolish. Banji wadzinjata wadziphena mpaka namamenya maliro a munthu wadzinjata. No, there is something that affects that person. And umafika pota akadziphe munthu amakhala atalandira ma message, ma voice, you are useless. Your life is not important. You are useless. Your life is not important. Can you see what is coming? Can you see what you have done? You see, you have no solution to this. You have no solution to this. And these voices, okay, this is what these voices do. They hide the face of Jesus so that you should not see Jesus as a system to deal with your issue. I have no solution to this apart from taking my life. And the person namonetsetse kuti musaione nkhope ya Yesu. Chifukwa mukaiona nkhope ya Yesu muchite ngati Petro amene adabwera nkumalira kuti Ambuye nakukanani pepani. Lero ndi tsiku lone kuti pepani Yesu pamgonero. Pamene muzidya munene kuti pepani Yesu. Pamene muzimwa munene kuti pepani Yesu. Jesus came for sinners. He came for those who are not smart, so that he can make them smart. So mgonero si chakudya cha anthu oyerayi.
Ndi chakudya cha anthu amene they are struggling for perfection. Ndipo chimene akanachita Yudasi ndi kubwera pa mtanda wa Yesu nkunena kuti ndakuonani pamenepa muli ndi zigawenga. Ine sindaphedwa munthu. The only person amene ndampereka kuti aphedwe ndi inuyo. And you are the savior. You are the system to deal with the problem of sin. Sindichoka pano until you say a word to me. Sindukula kuti Yesu akanena kuti Yudasi, ine munthu nkati ndadana naye. Nkati munthu ameneyo ndadana naye. Ameneyo yakagwere. Asove sindibwerera. Fapa cheti ndi anthu oti sabwerera. Akamanga amanga. Anthu ajoti kudana nawe iweyo mpaka nakalekale. Angakhala ukapesa pa bedi lachipatala ukufa kuyesera kuti kantwidi konsairo kungokupenyetsetsa choncho osanena chilichonse mpaka namwalire osakukhululukira. I don't think Jesus would have done that, because Judas would have said, I'm foolish myself, so foolish that I have betrayed the Savior, the one I used to do the ministry for 3 years. Ndipo Yesu chimene ndakuonani mukuchita ndikukitsa akufa. Chimene ndakuonani Yesu mukuchita ndikudyetsa njala. What I saw from you is to deliver those who were demonic. Why is selling you? Here I am. But he chose new systems. Please, people of God, we only have Jesus as a system to the problem of our sins. Amen. Let me ask amayibusa kuyokera ku mangwaje mungoti pempherera nthawi imeneyi mayibusa patseni microphone mayibusa kuchokera ku mangwaje. Tipemphere. Mulemekezeka Atate ndikulandira ulemu chifukwa ndinu Mulungu wamkulu komanso Mulungu wabwino. Ndipo kuti ulemonso kuyenerani. Atate zikomonso chifukwa cha mmawa wabwino kuti mwalankhula ndi mitima yathu. Ndipo Yehova talandira. We have learned a lot as Judas did. Father, instead of confessing, he was running away from you, missing the opportunity of having that reconciliation with you, God. Father, have mercy upon your children, that we should come to you and say we are sinners and give ourselves to you, God. Let us lend our hearts to you. You are the Savior. You are the healer. Heal our hearts, Father, our broken hearts, Father, in the mighty name of Jesus. Mulungu ife ndolephera ngakhala nathu ndolephera. Ndipo tikudutsa m'minyama ndi matembelero a makolo athu. Adachimwa ndipo ife tikutsatira zimenezo. Fa chake tilipo anthu osatsutsika. Malo motha vuto Yehova timakhala anthu amakani. Amene sindikabwere nacho cholakwa pamaso pathu, koma timafuna oyimba nacho anthu milandu ena amene ali innocent. Father, in the mighty name of Jesus, have mercy and bring, Father, a heart that can come to the reconciliation, Father. Create a new heart, Father, in us so that we can know you, Savior. Atate zikomo chifukwa cha mwana wanu amene walankhula mawu. Mudalitseni Yehova ndi kumudabwitsa. Munamuyitana ku utumiki wanu ndi banja lake. Father, he is here to moderate everything. He is the moderator. To moderate situations. Father, china chilichonse pampingo pano mwamuyitana kuti akayime. Koma alipo Yehova amene akugwiritsidwa ntchito ndoyipa monga Yudasi anachita. Kuti akhoza kutsutsana ndi mwana wanu Yehova. Alibe mphamvu pa yekha mukapanda iniyo kumuvala. Tikupemphera Atate kuti mumuveka ulemerero wanu. Ndipo Yehova mumuteteza naima naye monga munachita ndi Mose, munachita ndi Eliya, munachita Yehova ndi ana anu amene mudayendapo nayo. You are the very same God amene mukhoza oyimanso ndi mtumiki wanu. Ali ndi ntchito yayikulu Yehova yofikira iwo amene athedwa, yofikira ena amene akudwala, yofikira ena amene Yehova asweka. Ndipo ndi mphamvu zake ndi nzeru zake sangathe, koma tiyitanirani Mulungu kuti mumvale ndi mphamvu yanu. Atate mudzilemekeza ali pakati pa anthu osiyanasiyana, ena amukonda ena adana nawo, ndipo sangadziwe, koma iniwo Mulungu muli ndi diso limene mumaona mtima wa munthu wina aliyense.
So we pray to you, God, kuti Yehova monga nsomene tukonzekera nsonkhano, Yehova tikupemphera ndi chinthu chachikulu chimene ngakhalenso Satana ndi mithenga yake kunjako nawonso akupanga misonkhano yofunanso kuononga chimene chikubwera. Father, we pray in the mighty name of Jesus that you are going to break all the waters from the demonic Father system in the mighty name of Jesus. Father, we pray kuti niyo kufikira nsonkhano ukhale opambana ndi wamphamvu. Onse amene akusonkhana kunja kufuna kusokoneza Atate, muwabalalitse Yehova ndipo muwapete ngati Mulungu kumphepo mu dzina la Yesu. Atate, ndikupemphera mwana wanu adzayima kufikira chimene chitheke mu dzina la Yesu. Ndi nsonkhano waukulu umene Yehova utengere miyoyo yochuluka kukudziwani. Ndipo Satana sakukondwera mfake Yehova akupanganso maplano ofuna kusokoneza. Tikupemphera Atate kulengezera malo ano mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu ndi mwazi umene utetezere. Yehova kuti simulola choyipa china chilichonse chifikire malo ano. Ukhale nsonkhano wapamwamba ndi wamphamvu ndipo zokonzekera zonse Atate mufikira ndipo kuti mudabwitsa mu dzina la Yesu Khristu. Ndikupemphera Atate chitetezo pa ana anu onse mphepo zonse zinayi amene akukhudzika mu mpingo wa Msonkhamanja. Kuti Yehova mwapatsa koma mtima umodzi, Yehova kulingalira kumodzi kufikira chinthu ichiteke mu dzina la Yesu. Maplani ena aliwonse amene ayikidwa pa nsonkhano umene Yehova akhala opambana ndipo kuti silver ndi golide mupereka kwa ana anu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu kuti nsonkhano uteke. Ena alibe Yehova kumene akhoza ochotsa koma iniwo mukafikira mu nyengo zawo adabwitsa napeza chuma chimene akhoza kufikira ku nsonkhano umene mu dzina la Yesu. Silver ndi golide ndi wanu ndipo iniwo mukafika pamalo Yehova sakhala chimodzimodzi. Ana anu atsimikizike mtima kuti mukafikira manja awo Yehova adabwitsa chifukwa inu ndi mbusa wathu ndipo ifenso tidzasowa mu dzina la Yesu. Ndikupemphera Atate chifukwa cha service yonse imene tikonzekera mgonero ife ndi ochimwa. Nchifukwa chake Yehova tifuna tidzichepetse pamaso pano. Ana athu ndi ochimwa, anthu akumtundu kwathu ndi ochimwa, ena ngoledzera, ena ndi afiti. Yehova onsewo ife tikhalepo ogamukira pa iwo kuti titapempherera Yehova afika kulapa nakudziwani inu mfumu ya ulemerero. Ife munatitembenuza ncholinga choti tiyimirire ngakhale anthu akumbumba kwathu. Chifukwa chake Yehova tipatseni kuthekera ndi kuchilimika kuti tikozoma ima mpemphero nthawi zonse na apempherera abale athu na apempherera nasi athu pakutero mtundu wathu ukhoza kukhala opulumutsidwa chifukwa cha ife. Ndikupemphera Atate chisamaliro pa ana anu kuti Yehova mukakhala nawo mpingo wa Msonkhamanja sukhala chimodzimodzi. Patseni nzeru Yehova ndi mavumbulutso ochuluka mwana wanu pamene akukhalapo mpano. Mutetezeni Yehova nkhale chimene mkono wake umakhudza mudabwitse ndi kudalitsa. Ndikupemphera Atate chifukwa cha mpingo wonse kuti Yehova mwapatsa umodzi ndi kugwirizana kuti pakutero Msonkhamanja adzakhala opambana. Miyoyo yochuluka ipulumutsidwa Yehova kudzera mu nsonkhano. Tikupemphera chifukwa cha makwaya onse Yehova chigwirizano cha abambo ndi amayi. Tikupemphera chifukwa cha Khristu amuna ndi akazi Sunday school Yehova ndi wina aliyense amene amafika malo ano kuti mutafikira mdalitso Yehova azatsimikizika mtima kuti palibe amene amafika pamaso panu nabwerera chabe Yehova samudalitsa. Chitira nchokoma wina aliyense amene wafika nyumba iyi wapereka Yehova mtima wake, wapereka nthawi yake, wapereka mphamvu zake ndi china chilichonse chimene ali nacho. Atate tachita kumbali yathu iniyo bwezerani mochuluka monga mumafikira kwa ana anu. Chilichonse chimene mulalamulira pa iwo amene amapereka Yehova zichitike pa ana anu mu dzina la Yesu Khristu. Yehova will never regret coming on your presence, Father, because you are Jehovah, you are Shammah, you are worthy to be praised. That's why we mention your name. We glorify your name. Father, we give thanks to everything that you bring to us, our families, our children, Father. You are worthy to be praised. You are worthy to be honored. Jehovah Jireh is your name. Thank you because of everything that we have given to you, Father. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen.